Korang tahu tak bahana perang Pakistan-India ni bukan sahaja pada negara dia, tapi negara kita juga akan terkesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi dengan kami di channel ini. Ya, sebagaimana video kami sebelumnya, bahwa pertikaian antara India dan Pakistan saat ini menjadi sorotan dunia. Beberapa negara mulai menyerukan dan menjadi mediator agar kedua negara ini untuk berdamai. Berita terbaru mengatakan dua negara ini sepakat untuk melakukan gencatan senjata. Nah, sebagaimana video kami terdahulu, ada hal yang mengherankan kalau melihat kaum tertentu di negara tetangga yang sok sibuk dengan konflik antar kedua negara tersebut. Dan itu terlihat dari komentar dan pandangan sebagian orang-orang di sebelah. Bahawasanya Pakistan ialah negara orang Islam. Dan India kita tahu ialah negara yang anti-Islam. Yang menindas orang-orang Islam di dalamnya. Yang menzalimi dan memusuhi orang-orang Islam di dalamnya. Yang meruntuhkan masjid. Merogol wanita-wanita muslimah. Membunuh dan memukul orang-orang Islam hanya kerana mereka memakan daging lembu. Dan berbagai lagi perkara-perkara jenayah yang dibiarkan di bawah kerajaan pimpinan Modi. Ya, terkadang tidak semua oknum-oknum kaum cendekiawan dan alim ulama membawa pencerahan untuk ketentraman dunia. Mereka juga bisa menjadi konfor dan mengatasnamakan agama. Sehingga biasanya dapat dilihat dari cuitan netizennya yang kadang salah kamar dan lompat pagar hingga bawa-bawa Indonesia, dalam komentar bodohnya atas konflik India dan Pakistan. Tanah Melayu Malaysia Muslim sokong Pakistan. Konflik India-Pakistan adalah perang antara agama. Saya sokong agamaku Islam Pakistan. Love Pakistan, semangat terus pantang mundur. Doa dari jauh selalu. Boykot produk-produk India, DN. India and Indonesia banyak persamaan pastinya bersaudara. Indonesia. Tanah Indonesia adalah tanah sejarah India, sebab dia anak dari India. Jangan lupa, mata wang juga sama nilai dan sebutannya. Rupi sama dengan rupiah. Rupiah-rupi, Indonesia-India memang sesuai sangat. Indo-resist and hina orang India di Malaysia, las-las serumpun sama orang yang dihina. Ya, dari pandangan dan komentar seperti ini dapat dikatakan, beginilah tipikal orang-orang yang overdosis tingkat IQ-nya hingga mabuk. Seakan-akan dalam dunia ini, merekalah yang paling agamis tapi sebenarnya bodoh dan kebablasan. Maka tak heran warganya sendiri mengulik lagi mereka-mereka yang sok sibuk dengan pola pikir sempit atas pertikaian antara India dan Pakistan. Di India ada sekitar 200 juta umat Islam dan di Pakistan ada lebih 5 juta umat Hindu. Cuba cek pula jumlah umat Islam yang berada di bahagian Kashmir India dan Kashmir Pakistan. Korang mesti terkejut. Tulis kat komen sekali, saya nak baca. Jadi, untuk apa korang pilih side? Peperangan antara Pakistan dan India ini sememangnya akan merugikan umat Islam dan umat Hindu. Dan ianya menguntungkan elit politik di kedua-dua buah negara. Bahkan menguntungkan industri pembuatan senjata. Cuba tengok mangsa-mangsa konflik India-Pakistan ni. Orang awam kan? Ada tak tentera Pakistan-India yang mati? Kata mereka ada. Tetapi dakwaan itu pun masih ramai yang persoalkan. Tapi apa yang pasti, orang awam ramai yang mati. Kalaulah pun objektif Pakistan-India ni nak takluki Kashmir, maka peperangan ni tak akan berhenti dalam tempoh yang singkat. Ianya akan berlarutan berbelas tahun. Dan waktu itu, lebih ramai orang awam yang terbunuh, tak kira Muslim ataupun Hindu. Dan walaupun salah sebuah negara berjaya takluki Kashmir andai kata, maka Kashmir tak akan aman sampai bila-bila. Serangan demi serangan akan terus berlaku. Adakah itu yang kita inginkan? Kita dah tak nak peperangan berlaku atas muka bumi ni. Cukuplah dengan Rusia, Ukraine, kemudian dengan Palestin, Israel, lepas tu banyak lagi konflik-konflik dekat Amerika Selatan, dekat Afrika. Takkan kita nak tambah lagi dekat belah Asia ni? Korang sedar tak yang Pakistan dan India ni ada senjata nuklear? Korang tahu tak kalau digabungkan nuklear milik kedua buah negara ni, jumlahnya lebih 300 biji? Korang tahu tak kekuatan nuklear India dan Pakistan ni macam mana? Korang tahu tak bahana perang Pakistan-India ni bukan sahaja pada negara dia, tapi negara kita juga akan terkesan. Urusan import ekspor kita akan terganggu. Keselamatan rakyat kita di Pakistan dan India terancam. Itu belum lagi kalau kesan perang India-Pakistan ni sampai menyebabkan negara di sekeliling mereka terkesan. Bila negara-negara jiran mereka terkesan, maka kita pun akan kena impak ekonomi yang sama. Sebab itulah korang tak boleh pilih side. Sebaliknya korang kena guna medium TikTok untuk seru kedua-dua negara henti serang menyerang.
Kerajaan kita pun wajib jadi orang tengah selesaikan perbalahan mereka. Bila korang pilih side, lepas tu komen provokasi, maka ia akan menghangatkan lagi keadaan dekat sana. Ingat, dekat Malaysia ni ada ramai geng Pakistan dan India tau. Sekarang semua pakai acah sokong Pakistan atau nak sokong India. Tapi bila perang ni makin dahsyat, sampai impak dia pada korang, baru korang rasa pada... Salam kita je, apa khabar? Mulalah, start dah dalam dalam muka buku, dalam social media, mulalah komen macam bangang. Apakah masalah anda di sini yang terpaling bila negara lain nak berperang kat sini pula mulut kamu aduh celupanya. Macam-macam komen, hantar balik orang India di sini balik ke sana, hantar balik ke situ, bungkus orang kat sini, tahan lah orang India kat sini, kasih ikat. Macam mana korang ni? Apa masalah korang? Korang tahu tak agama terdua terbesar di India adalah agama Islam sendiri. Bangang kan sebab tak baca, tak ada ilmu. Macam tu lah bila komen. Maksudnya bila anda sokong negara tu kononnya memahami perasaan, kesian. Oh, maksudnya kat India tak ada orang Islam ke? Kenapa nak sebulat suara macam okey benda ni macam oh orang India semua, oh India against. This is not about religion. Ini bukan masalah keagamaan. Ini masalah anti keganasan, terrorism. Okey? Sekarang masalahnya bukan menyokong tak menyokong. Kita sendiri banyak masalah kat sini. Cubalah fokus kat benda tu. Janganlah jadi terpaling sangat. India dengan Pakistan tengah bergaduh, tengah bertempur. So, untuk siapa kita nak sokong? Kalau boleh, kita duduk diam. Ini kerana kita sebagai masyarakat Malaysia, warga Malaysia, kita tidak tahu apakah perkara sebenar ataupun political agenda di belakang pertempuran ini. Ini adalah sejarah. India dengan Pakistan dia bergaduh berkurun-kurun tahun. Kalau boleh, kita tidak menyebelahi mana-mana pihak. Dan ada segelintir yang setengah mencucuk, yang di mana sebahagian orang Melayu dikata dikena sokong Pakistan. Ada segolongan orang India pula dikata kena sokong India. So ini semua satu perkara yang sangat bodoh. Dan saya berharap sekiranya ada segelintir orang politik yang ingin memasukkan atau ingin memasuk batang hidung dalam pertempuran antarabangsa, tolong duduk diam, tolong jaga kita punya negara dulu. Rumah sendiri tengah bocor. Kalau boleh, kita sebagai warga Malaysia, kita berdoa supaya pertempuran ini akan berhenti, tidak kira India, Pakistan, tanpa mengira agama atau bangsa. Itu yang kita perlu utamakan. Bukan kita kena sokong India lah, kena sokong Pakistan lah, ini kena Islam lah, kena sokong Hinduism lah. Tak payah. Tuhan adalah satu dan Tuhan menyatakan semua ciptaan Tuhan adalah sama. Ya, diketahui hubungan antara India dan Pakistan sendiri telah lama diwarnai oleh konflik, permusuhan, ketegangan diplomatik dan yang sudah berlangsung lama. Meskipun pernah terjadi perdamaian, namun bias dari hal-hal kecil bisa menjadi menjalar dan menimbulkan ketegangan antara kedua negara ini. Nah, jika kita menyimak pandangan dari warganet sebelah, hal seperti itu sudah tidak mengherankan. Karena ada sebagian warga sebelah dari tipe tertentu, yang karena IQ-nya saking tinggi, hingga overdosis dan jadinya muncrat kemana-mana. Segala sesuatu kerap dilihat dari faktor keyakinan agama, etnisitas, dan golongan. Maka tidak heran jika mereka dinobatkan sebagai negara nomor 2 tingkat rasisnya. Dalam negara sendiri ada ragam masalah, tapi sok-sok sibuk dengan konflik di negara orang. Padahal dalam sejarah kemerdekaannya juga orang luar pun tahu seperti apa. Sehingga sebagaimana yang kami katakan, IQ-nya boleh tinggi tetapi belum tentu EQ dan SQ-nya mumpuni. Dan di sisi lain, sepertinya sebagian warganet negara sebelah ini tidak berpikir bahwa India dan Pakistan adalah dua negara yang menjadi pemasok beras bagi negaranya. India menjadi pemasok beras terbesar bagi Malaysia. Sehingga pemerintah Malaysia melalui Menteri Pertanian mulai mewanti-wanti dengan pasokan beras dari India dan Pakistan. Stabilitas politik dan ekonomi kedua negara sangat penting bagi ketahanan pangan di Malaysia. Sebagaimana kata Menteri Pertaniannya. Sekarang ini India dan Pakistan berada dalam keadaan tegang. Kita harap tidak berlaku peperangan. Kalau berlaku peperangan, dua negara itu adalah pengeksport beras ke Malaysia. India beras putih tambah mati, Pakistan basmati. Oleh itu dia akan memberi kesan. Namun herannya sebagian rakyatnya malah kebablasan. Hingga ada yang mau boikot produk-produk dari India. Inilah yang dikatakan pola pikir sempit dan tidak berpikir dampak terhadap negaranya sendiri. Maka dalam konflik Pakistan dan India,
Siapapun kita yang dari pihak luar tidak bisa menjustis siapa yang benar dan siapa yang salah. Biarkan negara dan lembaga-lembaga dunia yang memainkan peran untuk mendamaikan kedua negara tersebut. Kita bukan menambah runyam masalah dengan komentar-komentar yang bias dan terkesan pro pada suatu kelompok. Hal utama yang menjadi perhatian dari konflik tersebut adalah rakyat dari kedua belah pihak yang menjadi korban. Sehingga kita yang berasal dari negara lain hanya bisa mendoakan agar kedua negara dapat menyelesaikan konflik dan bisa berdamai. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai.